Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k. Ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Acḥal akka i tɣabeḍ, ah? Acḥal akka ur d-ssawaleɣ ara. Ah, txedmem-aɣ boycott, ah? Ala, wellah, walu, a Salim, wellah, dayen, lweqt kan i ulac. Wellah, maɛlic, maɛlic, akka, nniɣ-as balak d boycott. Ala, xaṭi. Llan wid i ɣ-iboycottin. Rabeḥ si Paris. Rabeḥ di Paris, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, lḥemdullah, a xali Mu, ass-agi d iṭij. Ah, nekkni ass-agi d asemmiḍ, wellah ar d asemmiḍ, waqila ad yewt ugeffur akka tura ad d-yebdu. Akka ciṭuḥ ad d-yebdu. Ageffur nnan-d ass n ssebt, ncallah, di Tizi Uzzu. Ah, ben, nekkni wellah ar yezmer lḥal ad d-yewwet, enfin, qqaren-ak la météo algérienne tenna-d ass-akini, normalement, ad d-yili ugeffur. Voilà, amek i t-id-nnan. Tura, est-ce que ad d-yeḍru neɣ xaṭi? Mazal ur neẓri ara, tiswiɛin ttratin. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Wellah ar nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ a xuya, ɣur-k la JSK yumayen-agi, mačči d yessefraḥen. D ṣṣeḥ. Yeɛni, mi wɛan lestad-nni ifuk, tuɣal d les clans, ila X, ila Y, ils ont influencé les joueurs, mbeɛd xedmen les clans ar daxel l'équipe. Ma twaliḍ les matchs télévisés, a xali Mu, D ṣṣeḥ. Il y a quelques joueurs, refden iḍarren-nsen, yeɛni, c'est malheureux, c'est malheureux. Ils sont influencés par X et Y. Oui. X uɣalen, les supporters de la JSK, ma twaliḍ akken yetteqriḥ-ihen wul-nsen. D ṣṣeḥ, bien sûr. Tura, ncallah, tura, akken qqaren, ça va changer, ncallah, ad tebdel teswiɛt. Absolument. Tura zik lfutbol d les couleurs, tura lfutbol d idrimen. Ma ulac iṣurdiyen, idrimen, les intérêts, oui, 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 d ṣṣeḥ. C'est malheureux. C'est malheureux. Ssarameɣ kan, akken qqaren, la tempête akka ad tɛeddi ɣef JSK. Yenna-k après l'orage, c'est le beau temps. Absolument, absolument. D ayen i nettmenni. Ncallah. Ah? D ayen i nettmenni, wellah d ayen i nettmenni merra. D ayen i nettmenni. Wellah ad smuquleɣ lestad-nni, ajid yekfa, Non, bah, akka i k-id-iniɣ. Bɣiɣ imi d-thedreḍ ɣef lestad, meḥsub ad ttnaɣen lestad. Lestad, ad k-sfehmeɣ d acu lestad. Mačči ad k-sfehmeɣ, ad d-iniɣ amek i ssneɣ nekk i tilufa-yakini. Lestad n Buxalfa, mačči d lestad n JSK. Déjà, wakini, stade 1er novembre, ttukerrun, ikerrun des tranches horaires, anda tturaren, bien sûr, imi ara yili le match, ils sont prioritaires, c'est normal, yettwabna i waya. D acu, stade n Buxalfa, asmi ara ifak, c'est un stade yettabaɛ ddewla, d ddewla i t-yebnan. Donc, d nutni, d ddewla, ad s-texdem un office comme 5 juillet, 5 juillet, meḥsub Lmuludiya. Non, tezmer ad tdomicilier dinna, ad temsefham d la direction, c'est tout. Umbeɛd, les magasins yellan daxel, les magasins, il faut qu'ils soient rentabilisés. Pour les rentabiliser, c'est les enchères i tturaren. Ruḥ-d ad tekruḍ, aseflan atan, wi bɣan ad yekru, c'est le plus offrant. Akka ara teḍru. Voilà. Mačči ad tebḍun pa gar-asen, balak ad fken akkagi, peut-être un local pour la JSK, pour quelque chose, pour le matériel, neɣ ayen at dinna, mais bac ad fken individuellement i lɣaci, i lebɛayeḍ akkagi, ur umineɣ ara. Normalement, déjà, atan le stade akini n 1er novembre, c'est un office public yettabaɛen la DGS i t-yesselḥayen. Yesɛa directeur-ines, yesɛa ixeddamen-is, yesɛa kullec. L'OPOW. Ih, l'OPOW i s-qqaren. L'office public de, amek i s-qqaren, l'office public des, la ttuɣ amek akken i aynat, de la wilaya, akken i s-qqaren, lmuhim. Lmuhim, c'est un office i t-yesselḥayen. La JSK ad truḥ ad tekru lweqt imi ara telɛeb lmatch, imi ara telɛeb lmatch, les rentrées-nni, la JSK ad tawi lḥeqq-is, Une partie ad tt-déclarin les impôts, ad tt-fken les impôts, une partie ad tt-yawi l'OPOW, voilà. Office public, yeɛreq-iyi, subḥan Allah, nettumɣur, nettettu awalen, voilà. Donc, c'est comme ça. Daɣen bɣiɣ kan ad k-fkeɣ yiwen lemtel s teqbaylit. Ad tt-id-tfehmeḍ. Ini-t-id. Llan iwgad i yeṭṭamaɛen aqerquc deg imi n taɣaṭ. Akka i qqaren nekni, mačči akka i neqqar. Neqqar tɛedda-d taɣaṭ, tebɣa ad tečč aqerquc-nni, mi yugi, ur s-tettaweḍ ara. Dɣa ad teqqim ad tettxezzir akka, s-teqqar, ɣli-d ay aqerquc ar yimi n taɣaṭ. Akka i neqqar. Voilà, ṣafi d lestad-agi, yewwi-ten ṭṭmeɛ fell-as, même anect-a yerna daɣen les problèmes. Ah, wa, ça ne sert à rien, wallah, ad k-id-iniɣ ṭṭmeɛ, wallah, ça n'existe pas, lḥaǧa-yakini, hein. Ayen yeɛnan, amek i s-qqaren, les infrastructures sportives, tabiɛen ddewla, ddewla i t-ixedmen. Ay rnu, amer zik, c'est une association sportive, et cetera, zemren ad s-tt-fken ad tjiri. Mais tura, c'est une société. Tura d idrimen i tt-yetturaren. Tura, c'est une société privée. Amek tebna ddewla un stade, c'est des milliards et des milliards, umbeɛd ad s-tefk pour une société, tebḍun akken s-yeɛǧeb. Non, non, ça n'existe pas, takini. Akka, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ daɣen, les dirigeants de la JSK ɛemlen mliḥ mi ur staxren ara Ɛemrani, puisque problème mačči n l'entraîneur. Oui. Un problème dans la mentalité des joueurs. Lukan, oui. Lukan am zik, mi yella résultat, iḥiwez l'entraîneur. Alors, le problème mačči n l'entraîneur, yeɛni, meqqar akken, lḥemdullah, ur staxren ara, puisque tili ad nuɣal dima 0 à 0. Absolument, diɣen ad d-iɛiwed un entraîneur. Oui, oui. Inchallah, il va y avoir un déclic. Inchallah. Xlaṣ, mazal 22 journées, a Mi Muḥ, mazal, absolument, mazal championnat. Absolument, c'est pas... Mačči deg la fin de championnat, aql-aɣ en danger, aql-aɣ deg début. Oui. Nesɛa deux matchs en retard, il faut bien les négocier, les deux matchs en retard-nni, absolument. S lqalb. Oui, oui. I tezmer ad teslek la JSK, il faut pas yiwen ad idramatiser. Tura, amer la fin du championnat, par exemple, mazal xemsa les matchs, neɣ ad s-nini 10 les matchs, imi ad awḍen mazal 10 les matchs, dinna ma yeɣleḍ yiwen, la, yestahel tiyita. Tfehmeḍ? Mais akkagi tura, xaṭi, akkagi mazal les matchs retour, les matchs retour 15. Umbeɛd, sin les matchs en retard, rnu-yas mazal-d tlata les matchs de la phase aller. Donc, mazal aṭas n lweqt i d-mazal. Mazal aṭas n lweqt, mais c'est le moment anda ad d-akin cwiya les joueurs. Ah, ilaq ad ḥerken, ilaq ad ḥerken. U diɣenni, balak sɛan l'occasion ad wten amek ara awin le titre la coupe, par exemple, ad ḍewren l'intérêt-nsen ar la coupe. Voilà. La coupe, atan, rran-tt-id aseggas-agi. Voilà. Ma wwin la coupe d lɛali, ce sera un bon résultat. U ncallah, deg le mercato akka ad yexdem, bon, ad irenforcer cwiya l'équipe, Mi Muḥ, puisque absolument. L'attaque txuṣṣ mliḥ. L'attaque txuṣṣ mliḥ. Absolument. Ilaq ad d-awin un très bon attaquant. Segmi iruḥ Ḥemrun. Ben Sayeḥ akkit, oui, oui. Ḥemrun. Oui. Seg wasmi ruḥen sin-agi, ixuṣṣ cwiya. D ṣṣeḥ. Ah oui. Voilà. D aya kan i bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ihi ad k-iniɣ bon courage a xali Mu. Tanemmirt tameqqrant imi d-tessawleḍ. Ncallah, ass n ssebta ad d-awin 3 points seg Beskra. Ncallah, ncallah, ncallah ad d-uɣalen mliḥ di lleɛb-nsen. Tanemmirt-ik. Ihi akka, ǧǧiɣ-ak lehna, xali. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir.